berhubungan di WA ulun ini ada 12 jamaah nang betakun, entah jamaah YouTube atau jamaah Duta TV. Tapi ulun curiga ini jamaah nang nonton di Duta TV, karena dahulu 8 tahun lewat itu running tag Duta TV itu ada nomor ulun. Nah ini pertanyaannya nang ulun jawab lah. Meninggal dunia di Surabaya, hendak dibawa ke Banjar, dimandikan di mana? Ini lebih 10 pertanyaan lah. Jadi ulun wani menjawab bila di WA. Bila langsung takutan menjawab, kalau luput timbul berdosa, berujung kada. Jadi meninggal di Surabaya, hendak dibawa ke Banjar, dimandikan di mana? Kecuali bisa mandi sorangan. Ini membuka kitab tentang masalah orang meninggal dunia. Kita mengulang dulu pernah tentang jenazah ini. Juga ada pertanyaan di sini yang berkaitan berangkat umroh dan haji. Kami kada tahu nang mati itu berapa ikung dan lalakian atau bebinian. Masalahnya bahasa Arab. Pian nang suah tulak haji umroh, tahulah nang mati itu siapa? Hah? Maka orangnya kada seikung, nang kayak apa niatnya guru. Nah, ini tunggal ibu tinggal lun jawabilah nang di WA ini kena tahu utang. Bila kada dapat menjawab, ini nomornya 0821 493 ... Ulun baluk minta cariakan laki jamaah masjid. Nah, ada lain dusta ulun. Ulun bilanya kada langsung ada jawab. Bila kada dapat kada jawab lah, ada wani tanggung jawab di akhirat tuh gono. Yang ketiga pertanyaannya lagi di sini, sembahyang kada sanggup berdiri, berduduk. Fa'ilam tastati' faqa'ida. Pertanyaannya, berduduknya lawan kursi apa duduk tahiyat? Ya, karena ada sebahagian utamanya di Mekah itu pakai kursi. Nah sekarang pertanyaannya, pakai kursi apa duduk tahiyat? Nah sebuting-buting dulu lah. Nah, jadi yang pertama tadi, orang meninggal dunia di Surabaya. Dulu pernah Marina, ipar abah, meninggal di rumah sakit Banjarmasin. Lawas dah. Waktu itu tanpa sepengetahuan ulun, anak sidin sepupu sekali ini artinya ulun membawa mudik ke hulu sungai. Sampai di Ulin ulun telepon. Bebulik girang. Kenapa kak bebulik? Kenapa jadi bebulik? Karena kewajiban memandikan tuh orang Banjar. Jadi pian jangan bingung, karena mati keluarga di Surabaya dimandikan di rumah sakit, ya memang kewajibannya di sana. Kasihan mayit di jalan. Nah, memandikan, mengkafani, menusalatkan. Tapi urusan mematak kan boleh jauh-jauh. Pian minta patak di mana? Gromit. Nah, masalah memandikan memang di Surabaya. Nah kemudian siapa yang berhak memandikan? Memang yang pertama di antara beberapa itu yang berhak tuh wasiat. Misalnya pian bewasiat, nak amun aku mati kena nang memandikan guru amit misalnya. Dari pian terdudik. Mandikan. Ulun jangan disuruh lah.
kita kapling bebeano sudah ada aja guru Basri. Jadi talakin memandikan urusan meninggal di sini baca doa ulun serahkan lawan sidin. Nah, jadi mun imam ulun kada jadi imam ada aja guru sidin nek. Mun urusan saksi nikah ada aja. Jadi kita berbagi-bagilah. Kada menguloh itu nah. Nah ya. Jadi memandikannya tadi di Surabaya. Sedang memataknya dibawa ke Banjarmasin. Nah ini tentang masalah orang meninggal dunia. Jadi jangan dibawa dulu lah. Mulai misalnya, ya ini ulun ini kada pertanyaan orang ini sudah 3 bulan. Dan ulun kada hendak menjawab langsung, cari kitab dulu. Karena kita pian menjawab pertanyaan orang atau orang betakon piragah tahu itu dosanya gana. Kalau busiah yang haram dihalalkan, yang halal diharamkan. Jadi jangan pakai kira-kira. Jangan. Betakon lawan ahlinya. Nah, betakon lawan ahlinya. Sama obat penyakit jantung. Penyakit jantung. Kira-kira apa obatnya lah aja. Jadi jakawan sikong jenet, harap pematian orang. Gitu. Dan dokter mata belum tentu ahli kandungan belum tentu ahli paru-paru. Imam Bukhari kada mengarang kitab fikih, Imam Syafi'i kitab fikihnya. Padahal Imam Bukhari itu kelas internasional dan beliau adalah ulama kelas dunia. Setelah Quran, hadis lewat Imam Bukhari nang diambil perpegangan hukum. Tapi kan mengarang fikihnya. Jadi mun kita betakun hukum jangan langsung Quran hadis lah. Bukhari aja kada langsung Quran hadis, apalagi nang nyawa hafal 2 butingannya, anajapatu minal iman, anajapatu minal iman. Itu ada anunya lah. Jangan membawa sakit mata ke dokter kandungan. Pian demam dibawa ari ke dokter kandungan. Harus hibak nang betianan aja. Maaf lah, orang ahli Quran belum tentu ahli fikih. Jadi ini perlu diingatkan lah, ahli Quran nih orang nih tahfiz gitu aja nah. Belum tentu ahli fikih. Orang ahli fikih belum tentu hafal Al-Quran. Karena manusia kada sempurna. Apalagi nang ahli mangaradau aja juga. Ahli mangaradau. Kalau nak ahli kawin ada di sini, tunjuk orangnya, kolerik ada segini lah. Mencari sidin. Nah jadi tadi masalah meninggal dunia. Nah lalu di sini ulun sambungi sedikit lah masalah tadi sembahyang orang umroh bahaji nih. Kan kalau umroh tuh biasanya imam tuh kan bahasa Arab. Bingung kita. Bahkan ada semalam bebinian utamanya. Bebinian ini mun nyakawa sebelum bahaji ba umrah nang tahun ini tulak haji mau kifayah lawan sembahyang Jumat karena di Mekah di Madinah itu kan kada tinggal di gedong nang haid aja suruh turun ke halaman masjid yalah. Nah belajar niatnya bujur-bujur karena bebinian di Banjar kada suah sembahyang fardu kifayah bata masuk TV kah? Jadi kalau ya nah ini termasuk ada pian ulun himong waktu ulun jadi ulun santai bacaan. Nah batal sidin. Batal napa? Batal kawin enggak? Batal haji enggak Pak? Nah, jadi kalau nangaran mana tadi ringkasnya? Nah sembayang tadi sembayang warga ada orang Banjar bekesah lawan binian bekesah. Aku aja sembahyang fardu kifayah semalam jar binian deh kayak salon bini ulun. Kada tahu pangjar umpat teh beruko. Ini ada suah belajar di sini. Nah, jadi pembimbing ya mestinya jual lah pembimbing nih berataan belajari sembahyang bebinian nih fardu kifayah lawan sembahyang Jumat bagi kena nah hendak bahaji atau berumroh. Jadi apabila misalkan kada tahu siapa nang meninggal dalam kitab Bajuri, ulun kada ingat halamannya lah bahari belajar nih.
Usalli manittaba'ahul imam lillahi ta'ala. Sahaja aku sembah yang mengikut apa yang diniatkan imam karena Allah Ta'ala. Selesai. Jadi sahaja aku sembah yang mengikut apa yang diniatkan selesai. Karena kita kada tahu kan. Nah berbeda tahu. Misalnya mintuha mati, mantap lalu benar nang ini niatnya. Ini kada tahu. Nah kayak apa niatnya bertiga, sudah ikuti apa yang diniatkan oleh imam. Ini tentang sembahyang fardu kifayah. Berkaitan dengan ini, semalam ada malam Sabtu, ini kan ulun pengajian ada. Jadi ada jamaah tuh bertakon, guru waktu meninggal abah ulun tapaloh. Ulun sapuilon, andok behimat, ulun kipas angini, kenapa guru jadi tapaloh? Nah ini hadisnya ada. Wa an Buraidah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol al mu'min yamutu bi arakil jabin rawahu salasah. Ini hadisnya sahih. Nang meriwayatkan 3 orang. Dari Buraidah radhiyallahu an dari Nabi bersabda, al mu'minu orang beriman yamutu bila meninggal dunia bi arakil jabin dahinya tapaloh. Jadi bila tetamu orang mati karena dahinya tapaloh, itu orang ahli surga. Maka bila disapu keluar pulang. Disapu keluar, sapu keluar, sapu keluar. Itu kada kau di remote amun hujan musimnya. Ini tadi ulun naik pesawat, waduh. Salawi tahun lebih naik pesawat kada kayak ini. Nah, kelapak-kelapak sampai dihiga tuh patuh kada beringkut juga sama aku takutan aja juga. Nah, tapaloh dingin dak, tapaloh tuh. Nah, bilanya tapaloh itu ahli surga. Hadisnya sahih. Jadi bila tetamu kena orang meninggal dunia tapaloh ahli surga. Jadi mun kula tuh lah, ulun ada beberapa orang lah keluarga Jepang non ulun video. Orang dekat nang TV tapaloh tuh. Jadi dibuka kena bila tapaloh ahli surga. Amun masalah nang hujan itu kan musimnya ya Allah. Nah, ya orangnya banyak bagus di Jepang. Cuma artis gin banyak kayak juga. Andak banyak lah pian kena mati keluarga. Amploki 100.000. Mun 20.000 limbay lama bener nah keluarnya. Tapi mun tapaloh kan kau diulah-ulah. Siapa nak kau maulah paloh nang keluar di orang mati itu. Jadi kena mun ada keluarga kena bila meninggal dunia buka tapaloh ahli surga tuh. Bilanya karing neraka nih jadi jangan. Udah sedih sambat. Misalnya guru amitai mandi orang mati, pian berdua mandi orang mati, kalau usah di bacaan aja kalau usah disambat. Kalau pang arwah nih buahnya aja harap mau unjun itu kalau usah dikuyak. Arwah nih kamjar waktu final Piala Dunia menonton minum kopi 2 cangkir melawan Argentina ujur itu disambat Jawa. Aduh sah itu disambat. Ini masalah orang meninggal dunia, pertanyaan orang lah, ada beberapa pertanyaan. Nah lalu itu kan sudah ulun bahas kemarin, iza mata ibnu adama, bila meninggal dunia, bila mati, kalimatnya itu ibnu adama pakai kias tuh, mestinya manusia tapi di situ anak turunan Adam. Jar perguruan bahari menerjemahkan kayak ini, kenapa jadi dikuya Adam, kenapa kada manusia langsung, karena Adam tuh berasal dari tanah kembali ke tanah. Kan Adam tuh berasal dari tanah kembali ke tanah. Nah kita nih bang berasal dari Adam. Adam berasal dari tanah kembali dipatak ke tanah. Nah kemudian ingqata'a, ini namanya fi'il sulasi mazid, terputus, illa kada putus. Ini ada istisnanya kada putus. Bisalasin talo. Sadaqatin jariyatin, karena kalimatnya bisalasin tuh barisnya ke bawah tanwin, bagiannya tuh tanwin juga. Bisalasin sadaqatin jariyatin. Di antara nang 3 amal sedekah jariyah. Ya sedekah jariyah lah. Nah masalah sedekah jariyah
eh ulun betamuan kampung lah. Ini tadi hari ini peresmian Masjid Al-Jabbar di Jawa Barat. Berapa duitnya? 1 triliun. Buka Google. Google buka. Hari ini Guru Amite peresmian Masjid Al-Jabbar, jar habar informasi. Masjid itu biayanya 1 triliun. 1 triliun. Apa? Banyak. Tukaran keropok karing sungai. Coba buka YouTube lah, ada Masjid Al-Jabbar. Ampihan lah sudah bulah masjid ingelak. Nah ada-adanya masjid. Sekumpul tuh kurang apa gananya kada bulah masjid. Di Balangan wadah guru bahit kayak apa banyaknya umatnya kada bulah masjid. Kita memperbarui orangnya ulang lah. Kalau sebulah ulah lagi ya. Nang situ bulah. Pusing kepala situ ajan, nimbungak kisiden. Nah jadi nang bagus tuh orang bahari kan ukuran masjid. Di kita nih aja banyak mana masjid ya kalau. Cuma masjidnya lain-lain aliran bang. Ini pian aliran sebelah lo nih. Pian sebelah lo. Jadi kalau nah saran dulu lah dimanapun berada. Ada salah lagi kalau cukup masjidnya ada jadi perkuat. Nah jadi karena kayak ini sakit hati kada diulah orang ketua masjid, harap ulah masjid. Nah itu kan lucu. Ya ulun kisahkan semalam nang kayak apa Khalid bin Walid diampihi Umar bin Khattab jadi panglima. Padahal Khalid ini marina oleh Umar bin Khattab. Umar bin Khattab maampihi Khalid bin Walid jadi panglima. Padahal Khalid bin Walid ini paranah marina. Lalu jar Umar bin Khattab ulun pamanai sayang lawan pian. Kenapa jadi sayang? Mun pian ini panglima kada pernah terkalahkan, hebat pian panglima. Kalau pian nang kakak ini aja sombong kena. Berterima kasih Khalid bin Walid diampihi. Perang ke berikut tetap umpat Sidin. Padahal Sidin gak jadi panglima. Anak buah Sidin yang jadi panglima. Kenapa? Karena Sidin berperang bukan karena jabatan jadi panglima. Sidin berperang karena Allah. Nah itu kisah Khalid bin Walid lah. Jadi nyak pada masjid dah ada hadis Nabi kalau yu'ammiruna masajidahum wa hiya kharabun an dzikrillah. Ciri akhir zaman tuh masjid tuh bermewah-mewah. Tapi kosong dari menyebut nama Allah. Itu bisyarah dari Rasulullah. Nah, ulun bebulik kisah tadi pulang. Jadi kalau nih sedekah jariah ada nih hajak lah. Nah, jadi bersedekah jariah lebih afdal lagi hidup ketimbang sudah mati. Mun mati belum tentu juga lagi anak buah itu menyedekahi. Jual warisan 100 juta, nyedekahi haro 200 ribu aja. Nelak. Nah, jadi bersedekah jariah nih engkau lagi hidup. Cuma bersedekah jariah nih pian beda dengan berjalanan. Berjalanan do sama nukar kitab lah. Kitab Fathul Bari itu. Harganya 4 jutaan loh, 13 jilid. Kan kitab tuh rajin nang dibawa kita keliling nih. Nang batulak bala. Li khamsatun utufi biha. Bahari bila melihat hantu api, tulak bala. Ini ada lagi tulak bala, hantu apinya wikong. Jadi tulak bala bahari ingat benar. Nah, nang dibawa tuh kitabnya Fathul Bari itu, Pak. Jadi saran ulun nukar lah kitab Fathul Bari itu. Sekira rumah dinginan. Aduh saya berjimat-jimat apa-apa cari jimat. Burit unta, burit warik, napa-napa itu Fathul Bari. Cuma menukar kitab tuh pulang kayak ini larangnya aja. Menukar HP kawah 5 juta, nukar kitab 4 juta tuh kerampokan. Ya memang kayak itulah, seperti itu kebaikan. Sama nukar tapih harga 75, haro tawarnya 20 kali. Berapa teh harga tapih 75, kawah aja 45, mak jauhnya menawar. Imbah nukar baju saruan haro. Nukar mukena harga 200 ribu asa kalarangan. Nukar baju sarwan 500 ribu asa kemurahan. Bujur lah. Nukar kambing gesan bakikah 2,5 juta asa karampokan. Nukar pipi kawaha 4 juta. Nah kayak itu sedekah jariah, kayak itu maksud ulun. Nah sedekah jariah itu kayak itu. Nah jadi sedekah jariah ini kalau bisa lagi hidup lah. Ini satu.
nang mengalir dalam kubur. Jadi kada usah gen dan bersedekah jariah ini kada usah bekesah-kesah gen. Nah, kada usah bekesah lah. Jadi ada semalam singgah pas mawani anak singgah di pinggir rano tuh nah, daerah Gresik kalau kada salah perbatasan Sedayu tuh. Urang bulah masjid Mbah Tuntung mati. Nah, untung bener. Mbah Tuntung bulah masjid mati. Sorangan bulah masjid. Mbah itu Tuntung mati. Jadi bila Tuntung masjid nih pian mati leh. Nah, untung bener jangan isin udah hulu. Nah, itu sedekah jariah. Ambah itu pulang. Di mana keafdalan memang ada tangga-tangganya. Kalau versi ulun silahkan kita berbeda. Silahkan kita berbeda. Nah, bahari ulun kuitan tuh kada mau singgah ke rumah. Ulun takut nih kenapa pengen singgah ke rumah juga. Ikam nih kadang gaduh anak yatim, jadi di rumah ada anak yatim. Nah di situ munnya kawa pian bisa anak kemanakan sepupu lah keluarga nang yatim atau nang miskin gitu aja atau nang kada mampu hakun sekolah pesantren ongkosi. Inya tahajud pian bapahala. Inya sembahyang duha, kita sempat sembahyang duha juga. Inya memutalahi kitab, kita umpat juga. Tapi dia jangan sembahyang aja, itu ngaradong ngarannya. Kita kan kada punya waktu, urusan dunia lah kita nih. Kita mau ongkosi inya nih tuh nah, sama lawan kita nih, apa ngarannya, inya sembahyang duha, kita berduha juga. Inya sembahyang tahajud, kita bertahajud juga. Nah, jadi itu urun sarankan lah, itu termasuk menjadi pertama dulu tabungan untuk amal jariah. Dosa jariah ada juga kada amal aja pang. Tuh hati-hati di grup WA jangan memosting orang ada berjilbab. Kalunya hari ini sudah berjilbab. No. Nyepian lah di grup WA. Ini lu ini banyak grup WA karena nomor lu ini kan tahu bahari di TV. Di grup WA ini kan banyak. Nya ada nang katujuh ngirim gambar bebinian tuh orang tuh kada payo. Cuma minta tangguh payo. Biasanya kayak itu pang. Aduh saya lagi dikirim gambar nang bebinian nang buka aurat. Kalau bina hari ini nyoba jilbab ya kalau om lah. Nah semalamnya tahun tadi kada berjilbab. Mbah itu hari ininya tepalaki lawan bubuhan jamaah masjid berjilbabnya. Jadi jangan lagi dikirim nang gambar itu toh. Ya lo om lah. Nah itu dosa jariah ngarannya. Nah kemudian yang kedua ilmin yantafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Mbah pian guru kada nyela ulama kada melajari orang kada kayak ini jenah bantu majelis taklim gitu aja. Misalnya nih malam ini nah pian angkatakan nih nah nih makanya lu kada hendak angkat nih bukan koler. Saya kira guru Amit ada juga amal jariahnya ya lo guru lah angkat nih nah nih angkat nih nah. Atau misalnya malam Sabtu Dude 2023 nukarakan nasi sop. Pesen guru aja sih kong. Yang lain kada. Atau misalnya membantu majelis taklim nih nah, apa nang dilajarakan di sini ujar guru ulun bahari terlibat juga orang nang memberi makan itu. Nang memfasilitasi ini terlibat juga ilmu yang bermanfaat. Kita ini kada alim sudah membantu mendengi mujurakan mic-nya kah, membujurakan ininya kah, tendanya kah, apanya kah, maka terlibat juga termasuk orang tuh mengamalkan ilmu yang dipadahkan guru, maka terlibat juga yaitu ilmu yang bermanfaat. Makanya guru Amit rajin mana mengatakan nih nah, ya lo om mana om, nih om, nah ini terlibat juga Jadi itu termasuk ilmu. Nah yang ketiga ini nang ulun tekan. Aw waladin salihin yad'u lahu. Itu kalimatnya isim nakirah dalam ilmu nahwu. Setiap isim nakirah lawannya isim ma'rifah. Setiap isim nakirah itu maknanya umum. Jadi situ kalimatnya bila tanwin itu umum, bila alif lam itu khusus ngarannya. Nah, waladin salihin itu umum maknanya. Anak yang saleh itu bisa dimaknakan bukan anak kandung. Mana dalilnya? Nah, ini dalil, kita pakai dalil lah. Salah satu rukun daripada sembahyang fardu kifayah itu adalah doa di takbir ketiga. Takbir ketiga itu doanya wajib alias rukun. Rukun.
Bila ketinggalan doa di takbir ketiga, sembahyang fardu kifayah kada sah. Doa takbir keempat itu hukumnya sunat. Jadi Allahu Akbar, Fatihah. Jangan berdoa iftitah lah fardu kifayah. Oke, begini. Banyak orang wahin itu tren. Bilanya abah meninggal, anak kandung jadi imam. Persoalannya anak kandung nih pasti kada bacaan. Persoalannya anak kandung nih paham kan rukunnya. Hanya sekedar wani, jangan, kasihan kuitan. Noh, viral di video, tapi luput bacaan, jadi masalah. Ini hati-hatilah, bukan masalah viral di sini. Masalah anak kandung aja, tapi anak kandung tuh paham kada bacaannya, waras kada, paseh kada. Karena gini, yang memberitahu bacaan kita paseh, bacaan ulun paseh atau kada itu bukan ulun, pian. Kalau ulun, langit tuh kada bekesah, inya tinggi. Mawar tak bercerita bahwa dirinya harum. Hujan enggak. Kalau bang langit unda tinggi, kada penting. Orang tahu aja pada tinggi. Laut kada bekesah luas, orang tahu aja pada luas. Nah jadi kada usah bekesah diri, kada usah. Orang tahu jadi nilai ulun adalah pian, bukan ulun lah. Kada bijak kalau ulun menilai diri ulun. Nah jadi maksud ulun di sini, anak di sini mana dalilnya? Nang takbir kedua kan sholawat. Takbir ketiga doa takbir ketiga doa. Doa di takbir ketiga hukumnya wajib. Takbir keempat doanya sunat. Nah, doa takbir ketiga sembahyang fardu kifayah ini hukumnya wajib. Bila kada terbaca, rukun tertinggal. Siapa yang mendoakan? Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah ampuni dosanya. Nang mendoakan itu siapa? Anak kandung kah, jamaah kah? Jamaah lah. Masa anak kandung mah 40 hikong, berapa hikong gerang bini? Jamaah lah. Jamaah itu waladin soleh, bukan anak kandung. Bisa aja anak orang lain, bisa aja tetangga, bisa aja sepupu, bisa anak keponakan, bisa aja sahabat. Jadi makna waladin soleh ini kalimatnya walad, sebenarnya bukan itu maknanya. Makanya kiasnya harus kuat lah, ilmu alat tuh harus kuat. Jadi memaknakan jangan walad tuh diartikan anak, salah. Di sini lah maknanya umum, jamaah nang soleh, nang mendoakan kita berataan. Amun pian kada percaya doa orang masuk mendoakan orang mati kada sampai, tinggal doa nang takbir ketiga. Munin lah kada yakin, kada percaya bahwa mendoakan orang mati itu doa kita kada sampai, tinggal rukun takbir ketiga. Kalau pian meninggal doa rukun takbir ketiga, maka hukumnya apa? Kada sah sembahyang fardu kifayah. Artinya apa di sini? Artinya doa takbir ketiga wajib. Artinya doa kita sampai. Nah kada percaya mati pian bedulu. Nah, waladin saleh ini apa artinya? Bukan anak kandung. Masuk anak kandung, masuk orang nang lain-lain nang saleh. Ini perlu dipahami di sinilah. Masalah pemakanan nih. Ada kalau pemakanan kita rajin nang bahaul, itu niatnya sedekah, jangan dipaksa. Jangan hutang, niatnya sedekah. Lawan ulun sama papasan, niatakan memberi mayar kifarat kuitan. Kalau pina ada telanggar sumpah kah, zihar kah, nazar kah, napa kalah memberi makane orang lain. Apa dok? Oh ya, ulun kada paham juga. Ini kada rame ada sidin, kada ada sini hambar dunia ini. Nah, jadi itu ulun nih mahal kuitan tuh mbah julung duit di pesantren rajin lah bacakan jorang. Dah lagi. Jadi duitnya itu, ya kan di pesantren itu sudah ada jatah makan. Jatah makan kan sudah ada 3 kali sehari makan. Jadi duitnya itu dibangunakannya ke ini. Misalnya berapa kayak itu lah dibangunakannya ke bangunan inya kayak itu lah. Jadi mun masjid ini nak nah duitnya nah misalnya sekian duitnya, misalnya 2 juta misalnya lah 2 juta. Bacakan aja tahlil apa segala macam. Duit 2 juta ini jangan dimakan, jangan diberi makannya. Dibangunakan enggak ini. Jamaah nih Bang, wadai barang sebuting seorang. Menggerunom harus umpat.
Itu biasanya kayak itulah, kita makan aja di rumah. Ada apa jadi mengharap berpahala memberi orang hadiah barang kita, hadiah Fatihah kah, hadiah zikir kah, hadiah salawat kah lawan orang. Ya kelak sekali kita berhadiah ada nang ngunting makanan, dia makanan nang bijak tuh saruan tuh pian makan bedahulu. Pian bisa melihat turun saruan pengantinan. Turun di rumah aja kita makan bedahulu jurang. Kenapa? Sekira saruan tuh jangan gancang. Jadi bila gancang makan di saruan tuh 3 piring itu di rumah ada sing makanan ndak. Elah, nah di rumah ada sing makanan. Makan 3 piring, betujuh, lawan cucu, memberi amplop 2.000. Bangkrut nang kawin. Ketawa si Dena, ini senyum pian nih, aduh, membawa luka. Nah, jadi ini ngarannya nah, doa takbir ke-3 itu wajib, rukun. Nah, ayat ini hadis ini kan berkaitan dengan hadis tentang doa waladin salihin yad'ulah. Jadi ini mendoakan orang mati itulah ya mun kita tuh mendoakan orang mati, kita berharap kita didoakan orang jua itu nah. Nah, kita didoakan orang jua. Nah, ini selesai tadi kisah mandiri, simpel aja ulun jawab lah. Ada yang bertakon nih. Nah, kemudian apa nih lagi nih? Ini banu muha pinulun nih. Jadi kita kok dibuka. Nah, mandak mayit. Nah, ini persoalan sunnah aja. Kan mayit tuh laki-laki, bebinian kan? Laki-laki, bebinian gitu kalau lalakian, bebinian kan posisinya lain tuh sunnah aja lah, kada jadi masalah. Sebelah kanan, sebelah kiri. Kan gitu kalau misalnya nama meninggal lalakian atau meninggal bebinian, kepalanya sebelah situ, sebelah sini. Itu kan hal sunnah, tapi ini walaupun sunat, tahu barang dahulu itu nah. Kadusah itu jadi hual, sini jegin ya. Tapi spesial lah, spesial di Madinah. Karena kan sebelah kiri itu Rasulullah. Spesial di Madinah, kepala tuh laki bini tetap di kepala Rasulullah. Kan di situ kan makam Nabi, ya Allah Guru Amit. Misalnya di sini kan imaman, kepala situ, kepala ba'adab di sini aja lah, di sebelah kiri aja. Kenapa? Di sebelah kiri itu kan makam Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini spesial di Madinah. Kalau di sini kan di situ kan ada makam. Siapa nak dulu? Itu kan Rasulullah di situ nah, sebelah kiri di Madinah kan. Jadi kepala tetap di sini posisilah. Kepala tetap di sebelah kiri karena menghargai menta'zim lawan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, sekarang pertanyaan orang ini sebelah kanan sebelah kiri. Nah, ini masalah sunat lah, jangan dibesar-besarkan walaupun ada pandangan-pandangan yang berbeda khilafiyah tapi ada masalah bagi ulun. Cuman kita nang umum aja. Jadi hukum tuh yang bisa yang umum yang dipakai di masyarakat. Wa yaqifu nadban ghairu ma'mumin min imamin wa munfaridin indara si dzakarin wa ajzi ghairihi min unta wa khunsa littibai. Nah, jadi mah andaknya kayak ini jadi kitab nih. Kalau lalakian, nah, neng lalakian nih. Ini masalah mandak, bukan masalah mandak, posisi awak imam nih, posisi awak imam ini. Kalau lalakian di kepala, kalau babinian di sisi pantat. Khunsa itu bancir asli lah, nang bisi kelamin 2 asli, yaitu di samping di pinggang lah, hari ini kalau babinian lah, imam nih imam spesial lah, imam lah di kepala. Tapi kalau masalah mandak kepala tadi, mandak kepala, watu daura sudzakari li jihati yasaril imami. Dan diandak akan kepala laki-laki di jihad sebelah kiri imam. Ini sunat aja jangan dipersoalkan. Kalau bang dibesar-besarkan ada nih pak masalah di NU sunat aja. Jadi munnya ada walaupun ada khilafiyah nama dahkan harus di sini aja. Lalakian gabingan ada masalah. Cuman ini nang umum aja. Kalau lalakian kepalanya di situ sebelah kiri imam, berarti kepala di sini. Sini ada kepala. Namun namanya imamnya di kepala kalau lalakian lah, kalau babinian kan di pantat. Nah, kalau babinian di pantat. Jadi ini amal unsa wal khunsa fayaqiful imam inda
ajizatihima wa yakunu ra'suhuma li jihati yaminihi ala ma alaihin nazul'an. Nah berbeda lagi tadi, masalahnya ada bebinian atau hunsa. Hunsa itu bukan bencong, bujur-bujur kelamin itu dua. Ngalih bang mencari leh, kan sebuting jelak. Nah, ini dua. Nah itu posisinya di mana? Itu sebelah kanan. Kepalanya nih sebelah kanan. Cuman imamnya kan di pantat. Kalau nya lalakian imamnya di kepala. Ini masalah posisi aja lah. Nah, sekali lagi ulun khawatirnya jadi khilaf ya, ada kebiasaan kita di masyarakat sini. Nah, jadi amunnya apa ngarannya terjadi misalkan orang meninggal dunia sembahyang Jumat. Berjumat kah bedahulu? Sembahyang fardu kifayah kah bedahulu? Apa? Oh. Sembahyang kifayah kah bedahulu? Jumat kah dulu? Afdalnya sembahyang fardu kifayah. Kenapa? Makanya lah keluarganya nih sungsung mantar sedikit. Ya jangan nang mepet bener lawan Jumat tuh jangan. Kenapa? Dikhawatirkan kotoran. Jadi kan orang ini sembahyang Jumat, kalau kan kita kada tahu penyakit orang nih misalnya ada bekas tabrakan kan berdarah, ya kalau. Jadi mau nyakawa nih tanduan di bawah itu lapiki tikar. Sekira kenapa nih kalau ada kotoran misalnya darah tinggi kah mencurat darahnya di hidung kan misalnya, itu kita kada tahu. Atau misalnya apa itulah kita kada tahu ada penyakit kayaknya ada apakah darahnya mengeluar. Nah itu kalau bisa dilapiki di bawah. Jadi dikhawatirkan akan mengotorinya. Jadi afdal kifayah berdahulu. Masalah jadi imam tuh yang pertama wasiat. Nah memang nang bagus tuh orang nang parak, makanya lah nyokolahkan anak ke pesantren tuh niatnya apa? Kada niat jadi orang tuan guru nang ceramah ada bang. Niatnya satu melepas tanggung jawab dunia akhirat kita. Ya kalau kita kada sanggup pelajari karena urusan dunia. Nang kedua, ya ada untungnya lah kita menghadiahi juga kita meninggal dunia kan ya kalau. Ada nang mau urusi lah mun kita meninggal dunia nang mengapaninya kena inya nang mau urusi nang sembahyang fardu kifayah inya nang mau urusi nang urusan ini inya nang mau urusi, itu kan niat kita. Nah, itu niat kita. Cuman tadi nyimpang dikit lah. Mun ada nih bisi keluarga pian mengajar di pesantren misalnya, atau inya bujur-bujur orang pesantren kada cari tolong beri duit tiap bulan. Ada tetamu di Banjar nek anak sidin ini sekolah pesantren, mengajar di pesantren, digaji sidin. Orang kada sugih. Sidin namang gaji anak sidin. Jadi ulun asehiri juga 4 juga. Nah, anak sidin ini mengajar di pesantren. Gaji pesantren itu kan paling 1 juta sebulan. 1 juta sebulan baiklah. Pian nang pegawai negeri gurunom lah tuh orang pesantren itu 1 juta sebulan loh. Limbah itu si dini kehimungan anakku sih soal pesantren. Padahal sih kada sugih, bohong aja. Kusumbang si din lebih pada itu lagi. Tengah 2 juta sih ku bariin. Nah, anak bertambah ku tambahin 500 lagi. Kehimungan si din anak majar di pesantren. Ada kita kan yang mari cair sama anak aja. Nah itu pikiran dunia. Ulun himbong jodang sanak majar di pesantren sudah di spot berkat inya mah amun aku kada hakun na kayak itu nah. Bahkan namun gaji kita 1 juta sebulan kan kada hakun kalau. Sama nih guru TK Quran sini lah, engkau di spot. Ya kalau di spot. Nah, di spot. Semalam ulun betakun gaji guru TK Quran berapa sebulan? Kebetulan di higa ulunnya 4 tikung bos. Jurang sini kumpulan guru TK. Ya guru aja. 4. Ini berapa jurang gaji hikam sebulan? 250.000 guru aja sebulan aja. Bos paham-paham aja jurang. Iyalah aja. Mun di hadapan urun sorangan koler ya ulun betakun menyindir kan. Paham kalau bos? Paham. Berapa sebulan? Ayo nyumbang sekian aja. Nah, amun di hadapan pian parai lalak benar sindirannya kan kuat nah jorang dengari bos. Hakunnya majar, tolong Bang Bian bantu 500 ke sebulan nambahi. Seapa 500 bagi pian toh ha. Nah, jadi artinya amun kau di spot lah. Karena ini kena nang mau urusi kita mati. Nang maatur ini kan. Nah, itu untungnya orang bisa anak kayak itulah ada. Jadi mun lali maikong nih bisa anak nih sugih berataan saikong barang ada nang kayak ini nih. Nah, maksud ulun saikong barang.
Apa tuh? Oh, ini kisah adil, ini kisah apa? Ini kisah kawin aja. Rupanya jauh benar kisah anak atau kisah kawin nih. Aduh. Jadi omai, ini kisah tadi pengen nyelempang lah. Om, anak 4, sikung kuliah, sikung SMA, sikung SMP, sikung pesantren. Amun kita memberi anak tuh sehari 20.000, tuh kada adil. Nang kuliah 20.000, nang SMA 20.000, nang SMP 20.000, nang ini 20.000 pesantren kada adil. Nang adil itu apa? Sesuai kebutuhannya. Sama kita, mun Allah tuh bagi rata adil. Ukuran baju sama, pian ukuran L lah, XL. Pian L, kada M nah. Ulun double XL misalnya. Kada sama ukuran baju, rezeki kita belain. Sidin bini seikongannya. Nah ada nih 2. Hah? Nah ya. Kayak apa guru Amit. Mungkin ada desidin nih masjid nih sunyi. Masjid kita nih bulah perlu diketahui, ulun kan jam 2 malam kadang bulik nih, kadang keluar satu mata, keluar lon, hanya lon bawa uduk. Sini sudah ada. Sini sudah ada. Ulun tahu keluar lon mano kucing kan lon umpani kucing masuk pulang bodoh. Sini ada. Jadi masjid kita nih aman dari maling. Itu aja. Lah jurang siapa itu? Oh beliau jurang luar biasa jasa sidin nek. Karena dia sidin ini pemaling sok kira. Nah jadi kalau jaga ambulan ya kalau pindah diambil orang mic-nya anunya sound systemnya mic-nya apa tipnya. Mun ambulan kan usah ba musik-musik ah kalau mau bawa ambulan ba musik lagunya nang kopi dangdut tak pulang ya Allah ya Rasulullah. Nah jadi ini tadi apa ngarannya tadi ulun membuliki tadi kisah. Kalau adil itulah kada bagi rata. Adil itu bijaksana. Jadi orang sugih kita kada. Kenapa kada sama? Bijaksana Allah. Umur aja kada sama Pak. 60 kada mati, 30 mati. 80 ada sing matian. Semalam ada artis sehat, berokok ada, olahraga fitness, mati. Tahu lah pian, lakinya Bunga Citra Lestari, tahu lah. Nah, ada di Pelambuan itu malam Ahad ulun bacaan situ. Sidin azan umur sidin 84. 84 guru amita. Rokok sidin bus sini 2 bungkus sehari kada sing matian. Jadi jangan bertuhan kesehatan lah. Tapi tetap kita jaga kesehatan. Ada tentu umur nih, nah itu tandanya bijaksana maksudnya. Jadi kalau adil bagi rata, ulun yakin kada kawa. Kita lawan anaknya kada kawa bagi rata. Apalagi mun bini 2 guru amit lah. Pukulannya lain lah. Yalah. Nah, mau ini sebagai kisah kada pengalaman yo to. Iya, kenapa malam ini tekan lancar benar, lantih benar apa ada paham ulun. Ini gara-gara akhir tahun aja nek. Nah, lalu kemudian kita masuk TV pian tahu rasa. Nah, jadi kita membahas tadi di sini bahas adil jauh benar. Jadi ini masalah anak tadi kita lah. Nah, itu untungnya. Lalu kemudian nah ya. Cuaca buruk ekstrim. Jadi cuaca memang ekstrim nih lah. Ulun dari Selasa kemarin bulik. Selasa bulik. Kamis, Jumat, Sabtu. Waktu naik kada suah-suah naik nang kayak itu nah. Naik take up tuh. Plup juta hantak. Hah, jemedon cager balu bini nang kayak ini. Kada suah-suah naik take up tuh kan kecepatan tinggi tuh. Itu tup jar. Wah, jurang cuaca. Sampai itu di jalan mulai Jakarta sampai sini, boy, kada teiti pulau. Kabut dia nang dilanggar. Klak ya. Nah, ada mati ulun nih cager mogok di atas nih kada konang menonjolnya si ikong. Jadi cuaca memang ekstrim nih lah. Kalau di laut mungkin gelombang guru lah 5 meteran jar. Gelombang 5 meteran. Kalau di atas kan tuh kecepatan angin. Jadi kestabilan kecepatan angin. Mungkin kalau ekstrim tuh di 40 anginnya lah kecepatannya. Kalau 20-an tuh stabil. Kalau di laut guru lah gelombang lah. Gelombang. Jadi kita nih alam nih sudah
tandanya pikun sudah hinyak. Nah itu benar ya. Mbahlah di padang Arafah hijau, Makkah Jeddah banjir. Ya kalau janji Nabi sudah, nah jar Nabi macam-macam aja sudah lah, kelihatan nampak sudahlah nangaran tanda-tanda itu sudah banyak benar. Caka ibarat nang kayak kita nih umur 50 lebih guru lah, kuban sudah ada, mbah diperiksa gula darah naik, ya kalau kolesterol tinggi, apa segala itu tanda sudah sadang itu sudah itu nah. Jadi amun umur kayak ulun 53 dah nih. Nah 40 lah barang aja lah. Nah 50-an lebih ini memikirkan dunia pul rasanya rugi juga. Berpikirlah setengah tuh ada akhiratnya ya Allah. Cuma jangan berpandiran bini, aku nimanya pindah parak mati. Jadi bini lah kasih hak bawa bener dong gaduh. Jangan jauh. Artinya adalah kita berpikir mati kayak itu nah. Tanda sudah banyak benar di awak. Nah kemudian ini pertanyaan orang tadi lah. Mungkin kada komplit nih waktunya. Sembahyang berduduk. Nih, kaidah sembahyang berduduk. Ini kan sembahyang tuh kan, ini ada kursi kan, kalau di Mekah tuh ada di Madinah Mekah tuh ada wakaf kursi. Jadi sembahyang berduduk. Mana afdalnya berkursi? Ya. Nah, ulun pernah nukar kursi ini maaf lah tukang jual kursi. Ini kan masalah hukum nih. Tapi kena ulun sambung malam Sabtu duduk. Kita ketemu tahun depan. Mbah malam isuk kan habis. Pian sudah kan orang trompet. Nah, kalau mau nukar trompet nang Tuhan ini pas bapak culan gigi, harus mati. Nah, jadi sembahyang berduduk ini apakah berduduk pakai kursi? Apakah berduduk kayak tahiyat? Kan gitu kalau ulun pernah nukar kursi ini, harganya kita 200-an lah, nang hijau tuh nah. Waktu itu ulun pribadi nih lah. Ulun bertakun hukum juga kan, kami muzakarah juga guru-guru tuh. Kada sembarang ngeluarkan hukum sekira kita kada kena dosa kalau tersalah. Waktu itu ulun asam urat, bangkak batis. Betahiyat nih kada kawa, asam urat. Asam urat kalau nang bangkak batis toh, makin diurut makin nyoba banget. Nah, betahiyat kayak ini kada kawa guru amit teh. Karena batahiyat kada kawa, tadinya lu hendak duduk sembahyang duduk kada kawa, lalu lu nukar kursi. Jadi sembahyang kursi. Nah, mana afdalnya tergantung penyakit pian. Nih ulun tadi 3 hari ulun sembahyang berduduk. Karena kan kena saraf terjepit di kepala nih. Sebuting aja dokter tuh berapa kali sudah periksa, sebuting aja operasi guru aja. Sedang nang operasi ini tingkat berhasil 30 aja. Dalam hatiku parah malam Sabtu nih jaga innalillah kok. Lawan kakawanan ada nang digekong ditamui mbah ning ini ara lumpuh. Jadi biar aja diarit dulu. Ulun karena dulu sini ada bisa rabah arwah jali elak. Nah, ulun sarap jepit sini nih. Jadi bilanya makanya ulun ketujuh guru amit nih imam sin laju. Ulun waduh aja Pak sudah goyang terduduk. Jadi karena bila melihat ulun terduduk lah tuh pusing tuh kepala tuh pusing. Kemudian kayak tihang nih rasa ampat. Jadi bini di rumah tuh seikong rasa ampat gitu nah. Dada orangnya liburan udah anak. Itu seikong ya ada di rumah dah. Liburan nano lon kakanakan di Jakarta. Rumah di situ ada rumah anak-anakan. Nah, jadi kalau begitu sembahyang ini tergantung gitu nah. Kalau pian misalkan kawajah tahiyat lebih afdal tahiyat. Kenapa? Nah, ini alasannya kena malam Sabtu dulu bahas kitabnya lah. Kenapa? Jadi bekursi kalau bekursi ini kan asam urat. Berarti kada kau melipat. Misalnya kasih lahu kayak guru amit misalnya guru adalah. Nah, itu kan kada kau melipat kalau batis. Ini ulun nah kayak ulun nih. Ulun nih kan kadang kalau subuh Pak ulun maaf bisa ulun sembahyang berjamaah tapi ulun pinggir situ nah. Langsung kulik kaum. Imam kan sini rata-rata subuh tuh duha minimal tak. Mun tak ana guru amit bisa yasin. Nah, pusing ulun tak. Makanya sini laju ulun ketujuh sini imam nek. Tolonglah sidin imam nek diganali gaji. Nah, jadi kalau laju sidin. Jadi ulun pusing. Nah, karena posisi ulun ini duduk kawa, ulun lebih baik tahiyat. Berdiri dulu ulun hanya berduduk. Kenapa sebab? Nah, ini alasan Isa adalah alasannya pian kalau misalnya berduduk tahiyat kawa, duduk tahiyat aja. Kalau pian berkursi karena batis pian mungkin kasih lahu atau mungkin asam urat seperti ulun tak kisahkan tadi, itu berkursi kada masalah. Kenapa? Karena ketemu sujud sempurna. Pahamlah di sini.
Di sini aja dulu kan usah pian berdalil dulu nah. Kalau pian pakai kursi, sujud pian sempurna kada? Nih pakai kursi. Sujudnya kan kada sempurna kalau itu kalau. Nah, kalau pian tahiyat kan kada sempurna juga kalau pian duduk berarti sujudnya kena ketemu sempurna. Nang kada sempurna berdiri aja kada kawa. Ini kalau berarti pian nang tergantung kondisi musyaddadah atau kesulitan pian tuh di mana. Ini pertanyaan orang nih lah. Nah, jadi nun takut nih juga tadi, kenapa aja orang ikam jadi duduk, abah tuh nyi lumpuh, bisa lah batahiyat, bisa. Sudah duduk aja. Kenapa? Ketemu sujud sempurna. Kan kalau duduk tahiyat sempurna, kalau sujudnya, kalau berkursi kada sempurna sujudnya. Ini kalau bisa lah, kalau bisa nang. Tapi misalnya bebisul di sini, nah itu berkursi yam, berkursi. Itu ada kursi satpam tuh bawah sini. Nah itu berkursi lah, bebisul sini. Nah bebisul sini jar, 3 buting. Atau misalnya bangkak gara-gara dicatok bini, gempa. Di sini lintu. Jela. Nah gara-gara catok bini. Nah jadi ini masalahnya di sini tergantung tingkat kesulitan pian. Jadi kawan temukan jawaban kalau ba'afdalan tadi. Kenapa alasannya bertahiyat tuh lebih afdal duduk tahiyat? Karena ketemu sujud yang sempurna. Tapi kalau asam urat, nah itu beda. Nah, lumpuh itu kan masih kawa kalau duduk, ya lah. Lumpuh masih kawa duduk lah. Kalau ulun beda penyakit ulun nih. Pokoknya bila tegang batis ulun berdiri, karena kau caget pak pasti ini tegang dari batis sampai ke kepala, keduduk am. Tapi menyupir kawa, beneran kawa. Melelek ke Jawa, elah, nak ada nyambar, bisa dari, rupanya uratnya sampai ke kepala lah. Nah, jadi maksud ulun tergantung kesulitan pian. Nah, itu aja jawaban, masih ada pertanyaan orang di sinilah, ada. Nah ya dah nih, Aisyah di sini nyari. Nah ini ada beberapa pertanyaan orang, kena minggu semalam Sabtu dulu di tahun depan. Nah, jadi manapun ini ke nomor ulun lah. Cuma bilanya pindah kada waras betakon kada ulun jawab. Ini ada nang kada waras. Guru jamaah pian nang basah hutan tuh orang mana? Nah itu kada waras tuh. Kada ulun jawab. Suruh guru Amit aja menjawab akan tak. Minta ampun lah, minta reda. Jadi ya malam Sabtu tadi ading ulun bakajutan tulak lah Kamis. Suruh kadang bakajutan. Mudahan ya kalau guru om, mudahan kita sehat. Nah ini ada pertanyaan lagi di sini. Ya ini ada masalah juga nih, masalah ditinggalakan laki. Laki ninggalakan. Nah patut nih di kosong laki ulun guru aja kata pimeherani ulun. Nah ini kena ulun jawab lah. Nah lakinya ada meherani nyawa jual lah penyangitan jurang gitu. Kada dapong lo menjawab kayak itu. Nah jadi ini masalah-masalah keseharian ini ya ulun kada sedikit kena kitab kalau ada pertanyaan orang dan ulun kada bisa langsung beginilah, ulun kada wani. Kalau ada yang wani itu kan alim banget, itu lain masalah. Kalau ulun kada wani. Kalau pinata salah ulun menjawab, ulun baca kitab dulu, cari dasarnya dulu, muzakarah dulu, sekira ini kan kada apa-apa kalau tersalah kini kita bujo nang berdosa ya Allah. Nah jadi mudahan ini tunggal butingan pertanyaan orang ini bisa ulun jawab. Nomor ulun itu sudah terkenal di TV lah, 8 tahun lewat waktu syuting ke Tanah Suci itu ada nomor di bawah itu dulu. Nah mudah-mudahan lah selamatan kita. Nih semalam ulun di Tuban kan, Surabaya begitu ke Tuban. Di pinggir laut tuh banyak tongkang batu bara pagat. Banyak. Nah aja. Jadi ulun pikirkan lah apa jurang dipagat bubuhannya. Melihat tongkang batu bara cuma kada video kada sempat. Hendak ke wadah Ibrahim Samarkandi. Ajar orang tuh Kuitan Sunan Ampel nak jarak ke situ. Sekalinya gelombang tinggi kalau guru Amit teh. Ini kapal, ini tongkang, amun ini kada dipagat guru Amit teh bisa berbalikan nih jar. Ini mah ayun, ini tasiwah ayunnya, harus balik pagatnya kalau diiringinya maka tuh miliaran tuh guru Amit lah. Nah, artinya cuaca di laut nih luar biasa ya Allah. Nah, di langit pulang pinanya nang bata tapas nih gurunom aja nek.
ada sing karingan bejo kada usah di Gurunom. Nah, mudahan kita nih bersyukur sebuting jangan di Gurunom cuaca banjir kada dahulu 2 tahun lewat pang banyak mang tetamu sawah yang sini lah. Nah, jadi alhamdulillah kita kada banjir itu aja dulu lah. Jadi bersyukur lawan Tuhan 2 tahun lewat kita banjir, ini kada banjir alhamdulillah. Nah, di kampung kita nih luar biasa Banjarmasin nih, Kalimantan Selatan nih hidup nyaman sudah habis kisah. Kada betah kelaparan, nya banyak haul orang mau berselamatan sini. Jadi kada betah sini bersyukur banyak kita lawan Tuhan lah. Nah, mudahan nih catnya pinata ubah nah. Lunas ke hutang belum ada tahu jawaban ini dia nih. Nah, jadi mudahan lakas tuntong masjidnya. Imam mudahan ampih keselahu sigar siden. Nah, amin alhamdulillah. Nah, imam kita nih luar biasa sigar awak siden gagah itu nah. Mudahan pian panjang umur. Nya bila mendoakan orang tafaul ngarannya. Mudahan panjang. Apa kata takonan? Ini nang di TV bingung apa aja residen. Ya, bila doakan orang, omai, misalnya orang ada payu berjualan, mudahan lakas payo. Jadi jualan kita payo, jualannya payo, tuh ngaranya tafaul berkah. Jadi doakan orang lah, misalnya orang tuh kada sadar, doakan mudahannya sadar, anak kita disadarkan Allah, anaknya disadarkan Allah. Jadi doakan sidin mudahan panjang umur, jadi ulun panjang, sidin panjang jua itu nah. Nah, mudahan pian lakas kawin. Itu tafaul ngarannya. Nah, mudahan ada berkah aja minta. Ini gaya ulun begaya kita lah. Begaya ya ulun kada kawas ini kejam-kejam bebandir papadaan. Bongkos kada ulun sini tulak berminyak kada. Nah, papadaan. Minta halal, minta ampun, minta ridha.